Now ifamily emveni koba eswelekile ke ingxaki eyaba nayo kuvele kutshintshe isimo sakhe ngokukhawuleza abe kanti uyasweleka emveni koba ebethembisa. Wabe echaza ke umama wakhe kwi-interview ebenayo uba bekukhona amanesi amathathu ebemnceda kakhulu. Amagama lamanesi nguAndiswa Mkhasibe, ibe nguThandi Mdladla kunye noMhlophe Phakathi. Uthi ke besithi naxa engazukwazi uya esibhedlele athi la manesi hayi ungabi nangxaki siza kumhoya. Caba ke bengafuni noba umduduzi aphathe ngamanye amanesi. Naw kwabuzwa ke ngokuba he isuspicion ivele phi kule nto zidibene ke ne-funeral insurance policies, ngoba kuye kwafunyaniswa ukuthi la manesi ebeye afaka umduduzi lo kwi-funeral policies. Wachaza ke uMakaMduduzi uba phambi koba kungcwatywe kwaye kwafika umfana okanye indoda yakwaSanlam